Puilano chini media joto friends rokno ani bwkhaktwi kha kaham yapharo, TTAADC haphangni bwkhaktwi kha kaham yapharo. Tini chwng oro kaisa chini media ni bisingtwi kaisa saklaimung ringmani hinkhe omo se, chwng TTAADC haphangni bwkhaktwi tabuk je chwng je auto rina nai tongmani norok jotono saimano. Chini bubagrani naikol phang bai tei chini Honorable CEM ni twidulmung bai chwng joto lukurokni thinangni bagwi chwng kaisa scheme swnamkha Tipra Ham, abo jotono saimano. Aboni bagwi tini je apply khlainairok bongni je list out wngkha, a list out wngmani bisingo tabuk norok je chini je website o rijak, TTAADC ni je website o rijak, a jaga o norok joto details mannai. A jaga o chwng swijak tongo je 13th of this month chwng last date payment khainani jorani bisingo norok jani jani je payment khlaina tongmani khlai paidi, je o chini list out wngnairok. Norok tumung jodi kuno doubt tongo hwnkhe norok jani jani area ni chini je sub zonal o je sub JDO tongnai borok bai thangwi norok doubt clear khai mano. Abo khe koi jona no nang kha? Je chini oro list out, norok chini je TTAADC haphangni je page o norok nai mano, a jaga o je civil score je kaham bongni list out clear wng phaijak, a jaga je list tongmani borok joto mannai. Abono kai tei kwbangma borok rok lukurok tabuk nana muchung tongkha, hwnkhe tabuk nai nani bagwi bahai rok sep sa. Omo chwng first lot ri paikha, tei next lot ni bagwi chwng uansuknai. Abo chwng uansugwibo tongo je chini je bekar rokno chwng bahai khe borokno ajimung eba income source rinai, omo hai khe bo chwng uansugwi tongo. Chini TTAADC haphang belai kheno chini youths rokni bagwi tei bekar rokni bagwi kaham uansugwi tongo. Baksa baksa borok apply khai phano manya, bumung list o phaiya hwnmani, borok khe tamni bagwi list o phaiya, namano kisa borokno srai srai khe. Abo to je bank o thangwi je bank ni je civil score, bo bank no hoiteno bong list out wng phai, jeta sabo capable, capable ya sabo je oro o je loan ni baksa civil score hamya hwnkhe borok a jaga list out wngliya. Aboni bagwi kha khlaio omo clear wngna hinwi. Hwnkhe je apply khaiya tongnai rok bo je bwskango uansuknai je bwskang jora tei waisa phai khe chwng nahana hinai. Omo hai khe bo chini TTAADC haphang uansugwi tongo, tei kaisa lot o bo chini lukurokni bagwi chwng teibo uansugwi tongo, borokno chwng bwskango bongni naharmungno bo chwng fulfill khainani bagwi. Tabuk je nanai list kokjak khe bwswk down payment rwna nangnai? All joto details chini TTAADC haphang je website o tongo, aro norok check khaidi, aro thangwi tumung je doubt wngkha hwnkhe norok chini jani jani amchaini je sub JDO tongmani aro thangwi norok kwrwngwi mano. Tabuk borokni je payment khaijaknai aboni khe jora khajak da tongo, omsokni bisingo ma rwnai? Aboni bagwi saklaimung tongo, tini o phainai 13 tarikni bisingo borok abo payment complete ma khainai, aboni yagulo hwnkhe chwng bwskango chwng dakti dakti no borokno chwng auto chwng yapharjaknai. Bo thaio, bo jaga thangwi payment ma khainai, bank o da thangna nangnai? Pura details swijak tongo, bo bank o mane bo payment khaina nangnai. Chini TTAADC haphangni je website tongo, aro kisa no clear wngdi, aro thangwi check khlaidi. Tumung jodi aro jodi no doubt wngwi tong hwnkhe jani jani je chini ganani office o je sub JDO office tongo, JDO office tongo, aro thangwi no kwrwngwi mano. Kaisa Facebook o nukha je website ni list o bank ni IFSC code chaya hinwi rijakmani, abo khe bobo hai? Acha, abo chwng check khlaikha, a jaga o je type khlainai bo mistake khlaikha, a jaga o triple R tongmani, aro triple R ya, aro double R tongnai, abo haino hai chwng teisa chini TTAADC ni je page, a jaga o chwng teisa clear khairikha, a jaga o triple R tongmani jaga o double R wngnai, abo clear wngdi. Tumung jodi norok doubt wngkha hwnkhe haino ang teisa request khai phinai, norok teisa chini je website ni check khlaidi, wngya hwnkhe chini sub JDO officer bai thangwi kwrwngdi, norok clear wngnani bagwi kuno doubt ta wngdi. Online khainai hwnkhe o je nahanai holder bai da o account no ma dana nangnai na alga twi da chai man kunu account tei alga? Online o? Mane online o tabuk rang auto nana bagwi rang dakha. O account number bai da dana nang na alga number bai da hon do? Je applicant tei bini je bung bai no ma khlainai, tei registration bo bini bung bai no wngnai. Hwnkhe tabuk jodi kuno doubt wng tongkhe haino ang repeat khai phinai, chini sub JDO bai kwrwngdi, haiya khe bo chini aro JDO officer gana tongkhe bo kwrwngdi, doubt wng hwnkhe tobo kuno confuse ta wngdi. Koi tarik rogo kamo bakjaknai? Mo chwng immediately no, de 13 no nok tum jodi payment khai pai bai hwnkhe chwng dakti dakti no o month bisingo no chwng baknani chwng uansugwi tongo. Je bwskango chini program tongo, jemon chini Maharaja Bir Bikram achaima sal tongo, tei 23rd August tongo special program o chwng omono bagna hinwi kaisa chwng bwkha chongjak tongo, chwng immediately amo saklaimung bo rinai. Area ro koita rok kalai khna gari abo hai? Chwng chini je tongma khe proti saklaimung tongma khe proti village committee o chwng kaisa khe rigna hin tongmani. Phiyaba baksa baksa village committee omo hai tongo je bongni CIBIL score hamyani bagwi borok reject wngkha. Hingkai bwskang jorao chwng omono naio je teibo chini lukurok je nainai, je nai tongnai je o je auto no nai tongnai borok bo bwskango chwng uansugwi tongo, bongni bagwi bo chwng teibo next lot o chwng borokno o opportunity rinani bagwi. Kaisa kaisa village o je kaham phano tongdi, kintu borok dui jona rok ba tin jona rok je joma rwkha hwnkhe aborok khe select rok pura kongna ba. Jehetu quota tongmani ba, chwng limited quota jemon, je tabuk je saklaimani o quota ni bisingtwi no ma rwnai hwnkhe chwng aboni bagwi no chwng proti village committee no chwng kaisa kaisa khlaiwi chwng bono rinani bagwi chwng limited khe rijak. Next time o chwng teibaisa chwng borokni bagwi je maya rokni bagwi bo chwng teisa borokno chwng opportunity rina bagwi chwng uansugwi tongo. List o nukjakha baksa baksa borokni hwnkhe kainwi rok allotment wngjak hwnwi to. Kainwi abo typing o mistake wngmani bagwi abo wngkha, abono chwng correct khlaina bagwi chwng order rwkha. Hwnkhe khorok bwswk rokni total list o phaikha? Tabuk je chini website o almost chwng je CIBIL score clear wngnai rokni chwng almost list aro chwng obo rikha, list out khai rikha, aro norok check khlai mano. Ah jaga. Lukurokno tabuk kok tamo sasanai, baksa maya khakoi tongnai rok tongo kwbangma, chini khe maya joma rok. Amo hai tongnai rokno lukurokno. Na, khakoi thai kwrwi. Chwng chini bubagra, chini honorable CM, chini joto lukurokni bagwi uansugwi samung tangwi tongo. Tai keboni hamyani bagwi ya, joto kahamni bagwi samung tangwi tongo. Bwskang jorao chini bubagra, chini bagwi teibo kotor, chini bagwi je manthai rokno tunani bagwi bo chaitugwi tongo. Chini bubagrani bisingtwi, TTAADC haphangni bisingtwi chwng joto lukurokno chwng naikolwi tongo. Tei chwng o je fund, limited fund rok bising phano chini bubagra belai kheno uansugwi tongo je chini lukurokno chwng bahai khe bongni income source riman, tei bahai khe chini lukurokno chini manthai sokthai chwng phirogwi riman, tei chini main mudda to chini bubagra chini bagwi fight no khai tongo chaya nungya khlai. Aboni bagwi chwng joto lukurokno koinai chwng joto kha kwrak ma tongnai, thansa ma tongnai, chini bubagrani bisingtwi, TTAADC haphangni bisingtwi chwng je norokno chubai tongmani, omo hai khe chwng bwskango chwng norokno teibo omo hai khe chuba manani bagwi chwng jora mannai. Hambai.